phainai borom gwnang MDC Ananto gwnang khulumung yapharo. Tupi tapa kok thangnani chongmani kintu kok liya. Hambai yapharo chini TWF ni Central Vice President Madam Dina Mala tei bini entire team no. Tongmung chwngbai chini District President tei Working President Rajesh Babu tei Kriti. Chini joto borom gwnang adong adongjwk song, mo amchaini chini takhuk tei bukhuk songno hambai yapharwi. Angbo kwbang kok saglak, candidate rok kwbang kok sakai chaya. Ananto Babu je certificate rwkha, thangkhe no chakri wngsinai abo. 26, 27 hajar ma chwng khna su, bwswk bo vote thagwi no, kintu bini hisab moto khe chwng 20 hajar vote bai lead khainani kok oro. Mo nirbachon, agini nirbachon rokni slai belai juda. Ancholik dol 67 Ingrajini simi Tripura o vote batainai phaio. Tipra Motha bo ancholik dol, mo dol bo ancholik dol wngwi bataimani mo belai juda. Tipra Motha naio Tripura o kaisa hani bwsarokni bagwi ha chaloknani, sason khainani khomota wngthok. A romna thangwi yongla rokbo phaio, yongsa kuksa bo manjago. Nirbachon jorao oneke যারা তিপ্রাসা না তাদের মধ্যে এই কথায় প্রশ্ন উঠতেই পারে যে তিপ্রাদের ভালো হবে, আমাদের কি ভালো হবে? আমাদের এটাই বক্তব্য, 184 জন মহারাজারা রাজত্ব করেছেন ত্রিপুরায়। সেই সময় বাঙালি, তিপ্রা, মণিপুরী, হিন্দুস্তানি সমস্ত অংশের মানুষ মহারাজাদের কাছে সমান, কোনো বিভেদ ছিল না তাদের মধ্যে। এখনো আমাদের যিনি মহারাজা, ওনার কাছে সমস্ত অংশের মানুষ, তারা একই রাজ্যের মানুষ, একই দেশের মানুষ, তাদের মধ্যে কোনো বিভেদ নেই। Greater Tipraland jodi wngthangphano, tamo khoti nai. আমরা আগেও যা ছিলাম, এখনো সেইভাবেই থাকবো। আর গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড হলে পরে বাঙালিদের তো রাজ্য আছে, আলাদা করে রাজ্য থাকবে। সুতরাং আমরা এটা বলবো যে Tipra Motha sorkaro phaikhai wansani bo labh wngnai, Tiprani bo labh wngnai. 5 বছর বিজেপি নি সরকার, এই সরকারের কথা না বলে আমাদের ইলেকশন ক্যাম্পেইন হবে না। Kormochari no thokaikha, krishok rokno thokaikha, bekar jubok juboti no sabono thokaiya tong borok. Vision document rwui agi BJP kokpir phaikha Ananto Babu aphuru, IPFT BJP ni bondhu wngwi kokpir jakgo, gore gore chakri hoibo, koita gore chakri hoiche? Biplab Deb mukhyamantri tongphuru sao, 1,25,000 borokno chakri ri paikha. Sipahijala oro koijon borok chakri mankha? Champahoro koijon borok chakri mankha? Manya. Kok thokogwi samakhe BJP ni choritro. Agi tam sakha, 10,323 জন কর্মচারী, তাদের মধ্যে কেউ আত্মহত্যা করে মারা গেছেন, কেউ রোগ ভোগে ঠিক আছে। Borok agi sakha tamo, Himanta Biswa Sarma, Assam ni tabuk mukhyamantri phai sao, आपको चिंता करने का जरूरत नहीं है। Bwslai kwrak kwrak kotor phai sa phaikha bo. Ha? O law department में गया है, वहां से फाइल यहाँ से नौकरी हो जाएगा। Law department to ba file thangjak, phai kok khaino chakri banchi sinai. 5 bosor wng thangkha, law department ni file kok ya khuduba, file ta ke law department te আছে 5 বছর পরে। Jumla kokai, thogogwi borokno kuno rokom dulao danani. Tarpore saka tamo borok সর্বশিক্ষার কর্মচারী rok সব permanent wng thanai, এটা কি আমার কথা? এটা বিজেপির কথা। Tamni iya sula tabuk. Montri sabha phaimani pore, montri khoroksa bara thogokai tongo gari, khirwa rok mwsatwrwngnai hai se. Lama o hwnwi mwsao, Pradhan Mantri Modi phainai khe mwsao, montri khoroksa tongo BJP ni. Bo sasao tamo, fix boila kuno kotha thakto na. Ni sao hai se. Fix ni kuno kok se tongla khung hai. Fix pay bolte kwrwi thanai. আরে, মন্ত্রী মহোদয়কে আমার প্রশ্ন, তারপর fix pay tong khukle, omo jumla, tarpore saka borok, bekar rok chinta khaina kok kwrwi, প্রত্যেক bekar ni ঘরে ঘরে রোজগার ni ব্যবস্থা wngnai, রোজগার le dure thak, Mukhyamantri Biplab Deb sao, chakri kwrwi kibo, tabuk musuk gai pusidi, duita gai pusikhe maso 20,000 rang mannai. Chakri le dure thak, musuk se ma puse, bwsa bwtwi no porri tam khainai. Lekha pora khai jodi musuk ma mwrwk khe pori tongma chakle hete. Mo kok rokno chwng muitu ma khlainai. BJP 5 bosor thogwi manlai khai. Khowai থেকে চাম্পাহাওর সড়ক নাই রে, এটা কি সড়ক? এটা তো পাউডারের factory. Oro jodi bwrwi naithok naithok phano jodi khula gari kai thangkhe mwkhang phutudu. Joto bwrwi se wng thabai nai se khwnai bo kuphur wng thabai nai rok ni. Omo wngkha BJP ni unnoyon. Tei tam thokok sinai borok. প্রত্যেক borokno mobile phone naki ঘরে ঘরে mannai. Bekar jubok juboti no bujok lai maliya 2018 o. Smartphone je mansi nai no pai khable. Smartphone bahai phone ba abo sadharon phone ya ite. Ani o phone emon smart wngkha. Yasima tibrwi lock khaimani twi kutung nangwi omo bukur kuk thangwi man yasi bai se khulok yang kha kaise. Amswk smart. Mwtwi smartphone gore gore rinangko. Koijon borok smartphone mankha? Kebo manliya hai se. Bini bagwi 5 bochorni Jumma sorkarno taklai jobab rwna hwnkhe ekmatro Bubagrani pineapple anroso symbol o vote rwui 34 theke 38 ta seat taklai chwng dokhol khainai Tipra Motha, tarpore nainai bahai sorok nungya. Kormochari, kormochari bai tamo sakha soptom beton pay commission dimo. Gobang bwsalai khe kormochari rok. Tabukle soptom le dure thak, increment kaisa rimansa sorkarno dhonnobad jano dini misil khairwi. Are kormochari ke to bukani buka paise BJP. Kormochari prottek bochor ekta kore increment paibo, eta desher ain, rajyo sorkarer ain. Ekta increment paile gun gaite hoibo. Soptom pay commission to dure thak, kendriyo sorkar ni DA porjonto iyako. 3.5 bochor kormochari rok thokogwi ekta DA riya, 3.5 bochor pore 3%, 5%, 12% khe tabuk 20 শতাংশ DA borok ghosona khaikha. Ar kendriyo sorkar ayang 38% DA rwui bwswk rajyo sorkar bai phelai tongkha. Ei babe BJP thokok mano chwng jotono muitu ma khlainai. Tabuk phai oro ang bai batai nini prarthi rok sabo bongkok bo ma sanai. NC Debbarma ni bwsajwk Bukhuk Jayanti Debbarma, bo to rajniti khaiya agi. Oro Rajesh Babu song to kaham sio. Rajesh Babu ni bondhu Sitesh Debbarma bai no Bukhuk Jayanti kaijak bai. Jayanti Debbarma kuno din rajniti khaima kwrwi, ar agami din bo rajniti khaigra. Kwtang le bo phaikha ba tabuk. Tamo Jayanti bwsakha ba tabuk. Karon BJP sika Asarambari hai kendro o Tipra wansa Mugli thuruk Hindustani bwkha thonlaijak, taklai sudu Bubagrani ano simbolo chwng vote rwnai, BJP oro 2000 koti taka khoros khaibano, mo Asarambari seat borok jidiya borok sio khe. Tak tam khainiba, gelei to harbo, chonglai naikha, Nomita Debbarma le diya ki jitboni, Nomita ni bumung twi naikha no TV rok naina bahai se. 500 vote phano Nomita Debbarma manglak ni bono nor khai. Sitombor no Sutombor ni khoroksa cherai bumung tu sakwa, Tulasi rok sakani. A cherai bono sai rikha yak tisa angla o bwsa bai khe. Bubagrani Bankundri o bwsak busuk uri mokol mukul are thanai ang oro bwsa bai khe bo ba. Tabuk jokhon hare nang kiriwi Joyonti no bwsai busui tabuk thwijak bini bwkha bukhung jora bono ri rohor kha o. Tamo khainai bo. Mebar Kumar Jamatia, NC Debbarma song, IPFT khlai phuru chini Ananto Babu song, Bankundri siblai tongmani oro IPFT rok. Aphuru se IPFT ni mungsa twi maliya. Tabuk Joyonti no rwlaiwi, Joyonti ba poga suble. Oro IPFT khainai, BJP khainai bani Joyonti le poga se, tang poga sai de ba. Karon bo khoroksa borok bo sinima kwrwi, khoroksa no, nogo bo thangwi buini kok salai mung kwrwi, bono tang nogo nogo no phunuk man se bongni, te 10 bosor nangani Joyonti mo para sini bai nai se. Ar buphuru jono seba khainai bo. Ar chwng wngkha oro jonota bai tongjak borok. Bon Bazar, Asarambari, Gopal Nagar, Behela, Tokchaya, Mairung kwrwi, nini ujan moidan bo kami chwng thangya jaga tong bai se. Elaka o khoroksa bo borok sio, nogo nogo siya phano. 20 bosor rajniti bai jukto, chwng miya bo rajniti khaio, tini bo khaio, agami 10-15 bosor chwng rajniti khainai, chini kaisa guarantee tong bai se. Rajniti jara khaiya borok vote ri tamo nai. Bini bagwi Omur Babu no ang tabuk chaya chaya bono, bono hambai maro. Bo bujikha, 25 bosor jonogon Omur Babu no nok vote rwkhai se. Bo elaka phaiwi nok vote rwkhai se. Khlai bo manliya bo. Je borok no nok vote ri horo, chakri sanna bo chukliya. Lama sanna bo chukliya, Omur Babu hai wngkha belai khe. Bini nogo thangmani lama porjonto thik khai manliya hai se. Nini bini kok to kok thani bini nogo thangma lama porjonto thik khai manliya bo. Amtwi borok no vote rwui abo chini poja se wng hai se. Jonogonni poja tini ba candidate se ble. Oroni montri MLA se nong poja ma hornai. Norok se bini poja ma hor se hwnkhe, tamo sinai Asarambari, bini bagwi taklai Asarambari ni borok rok bwkha thongjak ang sio, Sibayawa ni borok rok bwswk satung kutungo, mo sal satung bai yar khalai oro aswk tongnani, omo suja kok ya. Ananto Babu bini bokhorokno sal bai kasunani bagwi daily rai tupi thupjak hai se. 40,000 hwnna omo dam hai se. Age age omo nang ya 200-250 ni tupi wngna hwnwi. Ani a quarter o phai bro, te khe huina tongmani. Ten din khe chor chor phai sokbai kha. Hai, ang khe kok ya lai ya tang ngo phungai si si phai kha. Ang tupi ni sa oi. Bo tupi 40,000 dam ni abo thung tongma kok de. Ngo tukma hoba tangwi thum male. O satung kutung katen, o satungo aswk lai no je khwnai tong. Mono boro proman. Taklaini sorkar, Bubagrani sorkar, Anglosoni sorkar, jonogonni sorkar wngnai. और मैं मोदी जी और अमित शाह जी को बोलना चाहता हूँ, आप 2000 करोड़ खर्च कीजिए, त्रिपुरा में इस बार बीजेपी जीतने वाला नहीं है, तिप्रा मोथा ही जीतेगा। अगर आपको त्रिपुरा में आना है, अगले बार महाराजा प्रद्युत विक्रम माणिक्य को लेके ही त्रिपुरा में आना है, वरना त्रिपुरा में आपको आने नहीं देंगे लोग। Norok thokokha borok nai se. कहाँ दिया आपने नौकरी? युवाओं को आप नौकरी देने वाले थे, कहाँ दिया? आपने इतना, इतना लोगों को बोला, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। Mobile phone तक नहीं दिया आपने। लोगों को जवाब चाहिए और आपको पता लग जाएगा, अगले 2 तारीख, 2nd मार्च में जब चुनाव का नतीजा आएगा, भाजपा को पता लगेगा भाजपा का क्या हाल होगा इधर। Nasing tongdi, borok chini boktobyo naio, aboni bagwi se duilai ma sao, kuno Hindi Ingraji ni ustadi khaina bagwi ya. देश का प्रधानमंत्री को भी लगना चाहिए कि उनको याद करता है। अच्छे चीज के लिए हम याद नहीं करते। आप झूठ बोला आपका पार्टी पिछले 5 साल में, ये बात याद दिलाने के लिए आपको याद करता हूं हम। Omo se chini muitu mani bono. Tamo saya to, oro hazar koti phaio, idhar itna hua, ADC को पैसा नहीं दिया, 1000 करोड़ तक नहीं दिया। बोलता है, जनजाति का सम्मान हुआ, जनजाति ni tamo সম্মান kha, vote thepai sao, জনজাতিদের বেড়েছে সম্মান, আমাদের কাজই তার প্রমাণ। Lama pai thangkha CPM ama lama khaimani, omo no chini jonojatini সম্মান, ha? Montri khoroksa khom khom doptor rwui samung tangna power riliya, omo no jonojatini সম্মান। Nini BJP ni election committee o ekjon Tiprasano narakliya, abo no jonojatini সম্মান। Ha? Doctor Atul Debbarma, doctorni chakri Delhi khai tongma yakar phaimani, montri swnamna hinwi tubjakmani, montri to swnamna dure thak, 5 bochor totar dikhi tubui thwngjagwi, take ticket porjonto rijakliya। Ha? Prarthi buphuru swlai borok। আমি বিজেপিকে সমর্থন করছি না, কিন্তু BJP ni Tiprasa jara osomman wngo, a kokno se sao. BJP o doctor Atul no nwng jodi change khai, bini slai tei kaham no khai di. Doctor no riyai, moha engineer no ridi, America thangnai doctor no ridi. Borok le doctor Atul Debbarma no swlaiwi high school o pha je pori jai Bikash Debbarma se prarthi khai. Abo no somman, abo no jonojati ni somman. বোকা আর বানায়েন না, পরিষ্কার কথা, আর বোকা হইতাম না। আমরা তিপ্রা মথা 34 থেকে 38টা সিট দখল করবই এবার। Chwng khainai, আর আমাদের সরকার হবে। এই সরকার একা তিপ্রাসার সমর্থনে সরকার হচ্ছে না। Wansa, Tiprasa, Mugisa, Thuruksa, Hindustani সমস্ত অংশ vote rwi taklai Tipra Mothani sorkar wngnai. Nok ta wanadi. Borok BJP rok agi khe tam samani, আমরা 60-এর মধ্যে 60 জিতবো। Sida bong kurse 56 inchi ni hai. Nirbachon kasurre khakla bwrwi. অন্তত 60টার মধ্যে 36টা তো আমরা জিতবো। Waisa 24ta seat khna khnai. Tabuk khai BJP ni flag rok sida madang thangbai gai. Nokbar phaikhe chini Tipra Motha flag nai de bile, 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 bile hai se. BJP na be thuja ha, se nuk hai se. Tambai khamo flag পর্যন্ত বুঝা লাইছে। এইবার বাতাসে বেশি আনাগোনা করলেও এটা কাম হইতো না। Borok buji paikha. Ar chini boktobyo nai tongnai hasteni joto takhuk tei bukhuk chwngno sana muchungo. Flag দেখা কেউ ভয় পায় না, কারণ ফ্ল্যাগ ভোট দিত না, ভোট দিব মানুষ। মানুষ ভোট দিলে ভোটে জয়লাভ করা যাইব। BJP lakh lakh crore crore টাকা দিয়ে মন্ত্রী rok baksa mwnwijak, baksa chuk boro kore ni, yoho puja bai kore, mokol kiting kiting hai rok kai. Borok kaisa Modi ni photo nugwi siri si swng tong aro. Ani omo swng male gari bwthai aro nai nai mani Modi mokol kwchwng wngkha kaisa. Hwnkhe siri rok ba hwnna bo ma no se nasi bo wow saka wow, wow saka wow hai. Desh ni pradhan mantri no samman rwna rwngya. Oro boro boro borok sika, ghar ghar mein tamsi boni jol mission prokolpo, swi sa aro yak, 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 biya kaisa kisa si, khe sibui tongo hai. Boroni mane sida Modi ni khua lai o hai. Abo hai khe desh ni pradhan mantri ni postering khaiye, desh ni pradhan mantri ka kya samman raha? Are kam khainai borok ni poster na nai hai se. Je kaj kore, মাটি খুইনাও তারে খুঁজতে হইব মানুষের। আর borok khe tam saka proti ghore sushason, tam sushason khala, birodhi dol boktita sidi maliya. Mukhyamantri, agini mukhyamantri Manik Sarkar pathor bai khidar jago, FIR nei na, eta ki sushason? Ha? Oro sipai, oro sabono, janala doga, nok to dure thak, ekta latrine ghor dise tara? Sushason te hoyto. Mohilara daily rape ong tongo, daily khun sontraso borok thwi tongo, din dahare khun sontras choli tongo, dakati choli tongo, block lutpat wng tongo, nini DWS mission ni rang borok thani thum naharo, abo khe sushason, eta sushason na, eta kushason. Abo se borok khe postering khai khai aro se mwnwi laijak ha. Kahai abo tei tongya, 2 tarik vote result khai joto poster sara Tripura chijani nok jai keu bad jaito nai. Bini bagwi takhuk tei bukhuk song bo nirbachon ni jora kotha koina khub ichha hoi. Mwtwi jaga borok rokno kok sanani teibo kwbangma kok tongo hai, kintu ekhon kajer somoy kaj korte hoibo. Chini je Andhra se sinbo, omo emon bhabe, somoy emon bhabe dise eibar Assam barite. Saka tei goli phaibo ang 3 nombor, tola tei golibo 3 nombor. Sida kwnwi gwja bai. Ha? Pineapple symbol, Andhra se symbol. Ghore ghore chwng prochar ma khe chini oroni booth president ang koboknai, nini entire team, Sipaiya soho Amtoli porjonto, Khowai Bidhan Sabha kendro bai bordering ni protyekta dogo thangwi, Bangali hok, Hindustani hok, Debbarma hok, Tiprasa hok, protyek poribare kuno bachai bibek chhara protiti ghore thangwi chini kormirok pineapple symbol no chwng prochar ma khainai. Mo Bubagra Pradyut Kishore Manikyani Tipra Mothani Shanti Sompritini joto tong kwchang tongnani bodol, o bodolni mari taklai Androso anaros mo symbol vote rijabai di, abo ma koboknai chwng. Ebong chini biswas tongo, 10,000 vote bai chwng obossoi lead khainai. Agami 10 dino chini warriors rok tamo samung tang, aboni uporo 10 thangwi 20, 21,000 phano lead rimano. Taklai Asarambari kendro Tipra Motha ebong sara Tripurani bagwi record vote o joyjukto khaibaidi, a kobokmung nanagwi jotto chini takhuk tei bukhuk songno somosto sorkari kormocharira jara duty te achen, sobaike dhonnobad janiye, nomoskar janiye, kha kaham yapharwi, hamjakma yapharwi, ang ani kok oro mwthakchino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.